Wel, da ni'n cario ymlaen bore yma gyda'n cyfres Advent ni sy'n myfyrio dros arwyddocâd y gwahanol anrhegion gafodd Iesu gan y doethion. Wrth gwrs, fel nath Cynan bwyntio allan wythnos diwetha, mae bach yn ddoniol bod ni'n meddwl am stori'r doethion fel rhan o stori'r geni, achos mae'n debyg fysa Iesu wedi bod yn fachgen bach wedi tyfu ychydig cyn i'r doethion gyrraedd, ond be bynnag. Da ni'n licio traddodiad yn dydyn, so da ni yn dal yn myfyrio ar hanes y doethion. Ti'n gallu rhoi fi lawr bach? Fi jyst yn teimlo fel bod fi bach yn overpowering. Iawn, so mae'r darlleniad bore yma unwaith eto yn dod o Mathew 2, adnodau 1 a 2 a wedyn 11 a 12. Ond wedyn, da ni'n mynd i neidio nôl hefyd wedyn a cael darlleniad o Eseia gyda'n gilydd hefyd. Cafodd Iesu ei eni yn Bethlehem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon? Gwelon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu teyrnged iddo. Cyna neidio ymlaen i adnod 11. Pan eithon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair. A dyna nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo. Aur a thys a myr. Rhybuddio Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio yn ôl i'w gwlad ei hunain ar hyd ffordd wahanol. A wedyn am yr ail ddarlleniad bore yma, da ni'n mynd yn ôl i broffwydoliaeth Eseia, pennod 53. Pwy a gredai'r hyn a glwsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blaguren ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan bawb, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolyr. Yr oeddem fel pen cuddion hwynebau oedd ei wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolyr ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo a'i daro gan Dduw a'i ddorostwng. Ond archochwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddrychio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Amen. Wel, i ni yn edrych eto bore yma ar hanes y rhoddion y doethion. Cynan wedi agor yr gyfres dydd Sul diwetha. Diolch fawr iawn i Cynan am hynny. Oedd o'n dda iawn. Newn ni gael o eto, beth ydych chi'n meddwl? Ie, newn ni. Gret, newn ni. So nath Cynan ddechrau efo air yn do. Rhodd yr air. A da ni'n symud mlaen wythnos yma at thys. Frankincense, neu, fel nes i googlo'n anghywir wrth baratoi, Frankenstein. Beth ydy thys i gychwyn? Wel, dwi wedi prynu bach o thys wythnos yma. Yeah. Actual thys. Dim bocs sgidiau wedi cael ei lapio mewn papur aur, fel oedden ni'n meddwl oedd thys yn drama'r geni pan o'n i'n tyfu lan, ond actual thys. So gewch chi basio fo o gwmpas wrth bod fi'n siarad bach amdano fo.
Peidiwch twysio fo, achos falle bod yn poisonous. I don't know. Ond peidiwch bita fe yn sicr. Wel, mae debyg mai resin o'r goeden boswelia yw thys. Mae yw ganfod mewn rhai gwledydd yn y dwyrain canol. A mae'n debyg bod e'n cael ei ddefnyddio fel herbal medicine. Na ni? OK, come on nawr. So eisiau hwn bod yn distraction trwy y bregedd. Mae'n debyg bod e'n cael ei ddefnyddio fel herbal medicine i leihau chwydd, i leddfu poen. Mae'n debyg fod rhai gwledydd yn defnyddio fe i helpu gyda cylchrediad y gwaed. Mewn gwledydd eraill, mae'n cael ei ddefnyddio fel dietary supplement i gleifion sy'n dioddau o arthritis neu anhwylderau inflammatory eraill. America ydy'r wlad yna. Mae'n ddiddorol, mae'n debyg bod thys a myr o'i cymysgu gyda'i gilydd yn hyd yn oed fwy llesol i broblemau iechyd. Ond, yn y cyfnod pan gath Iesu i eni, oedd yn un o'r elfennau, un o'r tools os hoffech chi, oedd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer addoliad yn y deml. Oedd e'n cael ei losgu yn y deml, fel rhywbeth o incense, a oedd yn rhan o greu yr awyrgylch oedd nhw isio yn y deml ar gyfer addoliad. Felly mewn geiriau eraill, oedd e'n un o'r pethau, yn un o'r tools, oedd yr offeiriad yn y deml yn ei ddefnyddio. A spoiler alert, mae hwn felly yn pwyntio ni ymlaen at Iesu fel yn offeiriad ni. Ond, cyn i ni sôn am Iesu, beth am yr arch offeiriad yn amser yr Hen Testament? Wel, yr arch offeiriad oedd y ffigwr mwyaf pwysig ym mywyd crefyddol Israel, heblaw am Yahweh ei hun wrth gwrs. Yr arch offeiriad byddai'n gorychwilio holl waith y deml, yr addoliad a'r defodau o gyflwyno aberth yn y deml. A wedyn, unwaith y flwyddyn, ar ddydd y cymod, byddai'r arch offeiriad yn mynd mewn i'r man sancteiddiolaf, yr Holy of Holies, ac yn cyflwyno aberth am ei bechodau fe ac am bechodau pawb arall. Y syniad oedd fod yr arch offeiriad yn mynd mewn i bresenoldeb Duw yn y man sancteiddiolaf yn y deml. Ac oedd e'n mynd mewn i bresenoldeb Duw ar ran pawb arall, ac yn mynd a cyflwyno aberth ar ran holl bobl Israel. Hynny yw, mewn geiriau eraill, oedd yr arch offeiriad yn rhyw fath o bont rhwng Duw a'r bobl. Oedd e'n sefyll yna fel pont rhwng Duw a'r bobl. A byddai'r arch offeiriad yn ei gyflwyno yn gwneud iawn efo Duw ac yn iachau pobl o'i pechodau, ddim bod yr aberth ei hun oedd yn wneud hwnna, ond yn hytrach oedd e'n symbol, oedd e'n down payment, os hoffech chi, am y gwir offeiriad byddai'n dod a gafodd ei eni yn Bethlehem gan rifoedd wedyn. Hyd y dydd y byddai'r Meseia'n dod, oedd rhaid i'r arch offeiriad yn deml ailadrodd y defod yma blwyddyn ar ôl blwyddyn. Oherwydd, mae beth oedd y defod yma oedd cysgod o be fyddai'n cael ei gyflawni yn Iesu Grist ar y groes. Nawr, un o'r pethau da ni mynd i fod yn neud nos Sul nesaf ydy canu rhai carolau poblogaidd, ond hefyd rhai carolau plygain.
A mae plygain yn draddodiad Cymreig o ddathlu y Nadolig a canu mawl yn amser y Nadolig. Ac un o'r pethau sy'n gwneud caroler plygain yn unigryw yw bod nhw'n mynd trwy holl stori y Beibl. Nawr, fyddwch chi'n falch o clywed bod ni ddim mynd i ganu yr holl benillion, achos mae rhai o'r carolau plygain gwreiddiol yn 12, 15, 20 pennill, a maen nhw llythrenol yn mynd o Genesis i datguddiad gyda stori'r geni yn y canol rhywle. Nawr, mae Caneuon Ffydd wedi torri nhw lawr i 3 neu 4 pennill mwyaf perthnasol. So, dim ond yr penillion yna byddwn ni yn canu. Ond y pwynt ydy, mae'r carolau plygain yma, un o'r pethau sy'n ei nhw'n hyfryd yw bod nhw'n mynd trwy stori fawr y Beibl a dangos sut mae geni'r Meseia yn ffitio fel crwcs, ystyr crwcs ydy croes, fel crwcs i ganolbwynt y stori. A mae hwn yn arbennig o wir wrth i ni drio neud sens o beth yw'r cysylltiad rhwng Thys ac Aberth a cyflwyno Aberth a wedyn Iesu yn dod fel offeiriad i ni. Wel, dwi am edrych yn sydyn ar un o penillion y garol plygain yma gan Eos Ial. So, da ni'n mynd i wneud bach o astudio llenyddiaeth gyda'n gilydd yn sydyn bore yma. So, gwrandewch ar y pennill yma iawn. Byddwn ni ddim yn canu hwn o Sul nesaf, achos bydd pobl bydd yn dod o'r tu allan ddim yn gwybod be ni'n siarad am. Gorffwyswch bellach. Oes rhai pobl yn gwybod yr alaw yma. So, da ni wedi canu fo eisiau, do. Gorffwyswch bellach, canwch gyda fi, gorffwyswch bellach lefiaid, cafwyd iawn, nid rhaid wrth anifeiliaid, cafwyd iawn. Diflan i wnaeth y cysgod, mae'r sylwedd wedi dyfod, nid rhaid wrth oen a buchod, cafwyd iawn, na ffeirw na thirtirod, cafwyd iawn. Nawr, ar yr olwg gyntaf, mae'r geir yna bach yn weird, a dweud y lleia. Ond beth sy'n mynd mlaen yn yr pennill anhygoel yma o'r garol plygain ydy sôn am beth oedd yn digwydd yn y deml yn yr hen amser. Cyflwyno yr anifeiliaid. Dyw hwn ddim yn vegan a vegetarian friendly yr pennill yma. Ond nhw'n cyflwyno yr anifeiliaid fel iawn, fel atonement am bechodau, ond, sylwch, mae'r ond yn bwysig, diflannu wnaeth y cysgod. Just cysgod oedd yr holl anifeiliaid yma oedd yn cael. Mae'r sylwedd wedi dyfod. Beth oedd y sylwedd? Iesu Grist ei hun. Fe ddaeth Iesu, fe ddaeth y sylwedd, ac felly, dyna pam, da ni ddim yn cyflwyno teirw na thirtirod fel Aberth yng Nghaersalem. Achos mae'r un Aberth perffaith am bechodau ddoe, heddiw ac yfori wedi dod. Wedi dod mewn i'r byd y Methlehem. A fe ath llwybr Iesu wedyn ac wrth gwrs i'r groes. Ac felly mae symboliaeth y thys, lle mae'r thys di cyrraedd erbyn hyn? Dyma ni. Diolch Fethan. Dyma ni. Felly mae'r thys yn atgoffa ni o'r rôl offeiriadol yma oedd gan Iesu. Yn sefyll fel pont rhwng Duw a pobl, rhwng Duw a dyn. Mae'n atgoffa ni hefyd, fel o'n i'n sôn, am y gwerth medicinal, y gwerth iachusol sydd i thys. Bod yn rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio, sydd dal yn cael ei ddefnyddio mewn rhai diwylliannau
i ddelio efo afiechydon ac yn y blaen. A dwi am siarad bach ynglyn â hynna nesaf, sef y syniad yma fod Iesu wedi dod i'n iachau ni. Nawr fi'n arbennig o hoff o'r syniad yma fod Iesu wedi dod i'n iachau ni. Fod Iesu wedi dod fel meddyginiaeth i fyd ac i bobl sydd yn sâl. Chi'n meddwl am yr adnod na nes i ddarllen o broffwydoliaeth Eseia. A thrwy ei gleisiau ef, y cawson ni be? Iachad. Iachad. Iachad llawn. Iachad ar bob lefel. Chos chi'n meddwl am y peth, yn gardd Eden, be wnaethon ni ddal oedd afiechyd. Afiechyd, pechod a marwolaeth. Ond yn Bethlehem, be ni'n ffeindio ydy'r antidot. Be da ni'n ffeindio ydy'r iachad. Iesu yn ei fywyd, i aberth a'i atgyfodiad, i ni'n ffeindio yr iachad, neu'r brechlyn, os hoffech chi, sydd yn iachau ni o'r afiechyd yma sydd wedi syrthio ar ddynolryw. Cofio, fi'n amlwg bod fi wedi cael wythnos llenyddol iawn wythnos yma, ond cofio 2 blynedd yn ôl pan o'n i yng nghanol grip y pandemig. Nath y bardd Cristnogol John Emyr gyhoeddi'r englyn arbennig yma. Blwyddyn lem y pandemig, un byd daw balm yn galennig. Daw o'r glyn, frechlyn i'w frig. Daw o'r boen, fyd arbennig. A be mae John yn gwneud? Mae rhaid chi fynd nôl 3 blynedd i wir werthfawrogi be mae John yn dweud fan hyn. Oedden ni'n nghanol grip y pandemig ac oedd AstraZeneca a Pfizer ac yn y blaen newydd ddod allan gyda'r. Ac oedd na obaith yn doedd. Oedd y pandemig dal o'n cwmpas ni. Oedd pobl dal yn sâl, pobl yn sâl iawn. Ond oedd na obaith achos bod y brechlyn wedi dod. A wedyn mae'n cyffelybu hynna efo'r ffaith yn bod ni dal yn byw mewn byd toredig yn dydyn. Da ni dal yn byw mewn byd yn llawn o boen ac afiechydon. Ond mae'r brechlyn tragwyddol wedi cyrraedd yn Iesu Grist. Ac felly mae gyda ni obaith. Mae iachad ar bob lefel yn bosib. Iesu fel achubwr a iachawdwr. Nawr mae tuedd gyda ni yn y gorllewin i weld pechod yn bennaf fel problem gyfreithiol. A mae yna sawl delwedd yn y Beibl sy'n ategu hyn. Ond mae'r Beibl hefyd yn sôn am bechod fel rhyw fath o salwch yr enaid. Ac felly mae angen iachawr neu meddyg arno ni gymaint a sydd angen cyfreithiwr arno ni. A nes i glywed yr llinell yma gan un o'n hoff awduron ni'n ddiweddar am Iesu. He doesn't just want to get you off the hook, he wants to cure your soul. A weithiau yn does, mae yna beryg i ni drin Iesu just fel cyfreithiwr sy'n just yn cael ni off yr hook, sy'n newid yn statws ni fel petai. Ond mae Iesu eisiau mynd yn ddyfnach na hynny. Dio ddim just eisiau newid yn statws ni, mae eisiau newid yn calon ni. Mae eisiau yn iachau ni o'r cyflwr yma sydd arno ni a sydd ar y byd. A dwi'n arbennig o hoff o'r ddelwedd yma o Iesu yn dod fel meddyg, fel doctor neu fel ffysigwr. Mae gan fy enaid i glefyd, sef pechod. A mae Iesu wedi dod i iachau y clwyf yna. Fel o'n i'n dweud, mae cyfreithiwr yn trin statws cyfreithiol rhywun. Ond mae meddyg yn arbennig llaw feddyg yn trin y person ei hun. A mae hwnna'n ddelwedd gref o be mae Iesu wedi dod i wneud.
Mae'r Beibl yn llawn delweddau o Iesu fel meddyg a Iachawr, a maen nhw'n cynhesu fy nghalon ni. Chi'n meddwl am yr Hen Testament, mae'r niwmeri, gwna ddelw o neidr a'i chodi ar bolyn. Wedyn, pan fydd rhywun sydd wedi frathu yn edrych arni, bydd yn cael byw. Neu ni'n meddwl am hanesion o'r Efengylau, Mathew 9. Dim pobl iach sydd angen meddyg, ond pobl sâl. Nawr, os fydd yn dealltwriaeth ni o be mae Iesu wedi wneud, jyst yn gyfynedig i fod Iesu wedi dod mewn i'r byd jyst i sortio mas yn legal paperwork ni, yna mae golwg bach iawn gyda ni o Iesu. Ond os fyddwn ni'n deall fod Iesu wedi newid yn statws ni ydy, ond bod e hefyd wedi dod i'n trin ni fel meddyg. Fe gewn ni olwg fwy ar be mae Iesu wedi dod i'w gyflawni. A fe ddown ni at beth oedd gan Eseia. Eseia 53.5 eto. Am iddo fe gael ei guro, cawson ni ein iachau. Iachad. Nawr, dwi'n yn siŵr amdano chi, ond yn y byd ar hyn o bryd, ym mhrofiadau'n bywyd ni, yn y Nadolig yma, da ni angen cyfarfod yr Iachawr yn dydyn. Da ni angen dod wyneb yn wyneb efo'r Duw sydd wedi dod i iachau byd blinedig. Mae yna hen emyn Cymraeg o Grist ffisigwr mawr y byd, down atat a'n doluriau i gyd. Pan ddaeth Iesu, fe ddaeth e fel offeiriad. Ond, nid i'r deml ath yr offeiriad hwn, ond fe ath e i Galfaria tu allan muriau y ddinas. Fe nath e weiddi ar y groes gorffennwyd. Ac felly mae gyda ni statws newydd. Da ni yn ddieog oherwydd fod Iesu wedi talu'r pris. Ond wrth gymryd yn holl feien ni arno fe ar y groes. Ac wrth feddwl am symboliaeth y thys, yn arbennig symboliaeth y thys fel rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio i iachau pobl. Da ni yn cofio fod Iesu wedi dod i'n iachau ni o salwch pechod. Mae Iesu wedi dod i iachau y byd yma o afel a salwch pechod. Pan ddaeth Iesu i'r byd yn Nadolig cyntaf yna, fe gafodd, a mae hwn falle bach yn cheesy, ond fe gafodd y pecyn cymorth cyntaf tragwyddol i ddilifro yn ddiogel. Ac yn bwysig yn dydy. Mewn byd toredig, fel da ni dal yn byw ynddo fo, mewn byd lle mae poenau'r byd yma dal yn brathu. Da ni'n gweld o'n profiadau ni, da ni'n gweld o ar y newyddion. Mae tymor yr Advent yn dymor i ni gofio bod gobaith wedi dod. Mae tymor yr Advent yn amser i gofio fod y pecyn cymorth cyntaf tragwyddol wedi i ddilifro ac yn cael ei rolio allan yn nghanol y byd toredig yma. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, da ni jyst yn dod ata ti bore yma. Da ni'n dod ata ti falle yn doredig o Dduw Dad. Da ni'n dod ata ti yn llawn ofnau falle. Da ni'n dod ata ti yn ymwybodol bod yn bywydau ni yn aml iawn wedi i torri mewn sawl ffordd o Dduw Dad. Bod yn perthnasau ni yn aml wedi torri. Bod yn perthynas ni efo ti falle yn doredig. Fod yn perthynas gyda'n byd wedi torri. Ac felly da ni jyst yn cyflwyno yn breider a'n pechod
i ti o'r newydd bore yma. Ond da ni'n diolch o Dduw Dad fod y rhodd o ffys yn atgoffa ni bod ti yn offeiriad i ni. Mae ti yw yr un sy'n pontio ni gyda Duw ei hun. Da ni'n diolch fod yna ffordd mewn at Dduw gyda a trwy Iesu Grist. Ac o Dduw Dad wrth i ni feddwl o'r newydd Nadolig yma am werthoedd iachusol y ffys, gad i ni gofio bod ti wedi dod hefyd fel meddyg da. I ti wedi dod fel meddyg i administratio y brechlyn oedd y byd toredig yma ei angen. I ni'n diolch o Dduw Dad fod yna fywyd i gael yno ti. Fod yna obaith trwy bob storm. Felly wrth i ni jyst baratoi yn hunain yn hymor yr advent at y Nadolig. Helpa ni fod yn real gyda ti. Helpa ni wybod fod e'n okay i ni fod yn bobl sy'n addoli weithiau trwy ddagrau. Wrth i ni hiraethu i brofi mwy o'r deyrnas newydd sydd yn torri trwyddo. Amen.